Mohon maaf bang, berhenti maksudnya apa bang? Kenapa ketemu di kampung gua? Lu nggak tahu di sini lagi ada acara. Oh, di sini lagi ada acara bang. Buta mata lu, lagi banyak orang. Waduh. Bang, kayak gelondongan kayu cendane itu kayu dibikin papan bang. Ini rombongan datang dari mana mau kemana? Bang nih namanya kampung Cipete kudu sopan bang. Oh, jadi kalau lewat sini kudu sopan. Kudu sopan bang. Bang, sebelumnya ayo mau ngucapin dulu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi begini bang. Iya bang. Jalan-jalan ke pasar Jumat jangan lupa mampir ke Keramat Jati. Maksudnya bang? Saya merombongan datang dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Waduh, ntar dulu bang. Ayah gak sembarangan terima bang, yang namanya Cipete banyak ustadznya, banyak ulamanya, nggak sembarangan bang. Oh, nggak sembarangan. Bang, maka kue ini matang tengah hari, jangan dipetik-petik sama dahan-dahannya. Kalau abang datang kemari, ayah pengen tahu maksud dan tujuannya. Maksud dan tujuannya lu belum tahu? Belum tahu bang. Emang belum dibilangin? Belum bang. Bang, ya. Kalau kata juragan gua ada siang, ada malam, ada bulan, tentu ada matahari. Maksud lu bang? Kalau bukan lantaran ke perempuan yang ada di dalam, nggak bakalan nih jauh-jauh rombongan datang kemari. Nah, benar nggak salah tuh. Jadi abang jauh-jauhin namanya dari kemana? Kemana? Dari mana? Dari mana? Mana? Tanya dari mana? Tahu nggak lu dari mana? Dari Tanah Tinggi. Wah, so tahu lu. Hah? So tahu lu. Nggak tahu gue ya. Bang, karena begini bang, burung nuri terbang kawan terbang tinggi jangan ditangkap. Abang kamu lantaran perawan emang di kampung abang nggak ada yang tangkap. Buset. Bang. Ya. Jangan lagi perawan. Ya. Nenek-nenek pakai tank top juga cakep. Waduh. Bang, ya. Kalau kata juragan gua, ya, burung nuri jangan ditangkap, takut burung nuri bisa mati. Maksud lu? Di kampungan juragan gua bang Rian bukan gak ada yang cakep, ya, tapi Neng Nur Hasanah yang udah nangkut di hati. Oh, Neng Nur Hasanah. Tanya, Hasanah mana? Nur Hasanah ada dua dagang uduk di Cipete, sama di sini juragan gua. Buset. Tanya yang mana bapaknya siapa, gua pengen tahu. Ada, Hasanah Sagrin. Sagrin. Ayo, siapa nama bapaknya? Nama bapaknya siapa, Pak? Oh, Bapak Haji Bahrudin. Bener Bapak Haji. Oh, kata Bapak Haji bener-bener abang agak salah. Tanya kau gue tabokin loh. Coba gitu. Kenapa bang? Mau masuk? Mau masuk bang. Bang ikan ditusuk di pinggir empang baik-baik kena uraca perkara masuk urusan gampang nih menuju persyaratannya. Oh, jadi kalau mau masuk ada persyaratannya. Ada syaratnya bang Cipete. Bang, ke Tanah Abang beli limo jangan lupa sambal kecapnya. Iya. Kalau emang itu yang lu mau lu sebutin apa persyaratannya? Oh, lu jadi pengen tahu syarat orang Cipete bang, banyak ulama banyak ustadz yang kesembarangan bang. Gua pengen tahu. Pengen tahu syaratnya bang. Pengen tahu. Bang udah lumping dari Tangerang ke bibir matanya di menantu pasang kuping biar terang-terang nih ada saya punya jago-jago satu persatu. Oh, jadi syaratnya kalau mau masuk ke dalam kudu berkelahi. Oh iya. Berkelahi bang. Jagain palang pintu lu satu-satu. Pintunya bang. Bang, kalau kata Bang Rian, kata bintang di langit seawan-awan, gue hitungin 1001. Iya bang. Berapa banyak lu punya jagoan bakal dihadapin sama jagoan Bang Rian satu persatu. Oh, jadi bakal berupin berkeras lu. Bakal dihadapin. Bakal dihadapin. Mana jago lu? Karena begini bang, bukan cemong main di emang ikan sepat jangan dimati perkara ngomong emang gampang cepat kita buktiin. Ayo buktiin. Nih jago gua. Mana jago lu? Ntar bang belakang nih kecil mah. Waduh. Ini jago lu ini. Jago gua. Mana jago lu bang? Nih jago gua nih. Itu. Kemarin 16 jahitan bang. Hah? Kena 16 jahitan. Oh, dibacok. Nggak kena utis buntu. Buset, operasi itu. Lu kebanyakan makan mie. Emang lagi gotong gue nih anak. Bang, undur-undur jalannya mundur. Buset salah. Oh, iya. Buset mundur-mundur. Bang, undur-undur jalannya mundur. Nemu belati di tengah sawah. Sobat, lebih baik batang mundur daripada pulang tanpa nyawa. Ribet amat tuh mandul. Emang lu masih jago? Lah kemarin itu jimat lu jadi otak gua. Dia masih ada. Jimat lu dijual. Bang, buru kutilang di pohon benalu, buah kesemek si buah kundur. Iya. Gua pulang berasa malu, badan gua remak sedikit kagak bakal mundur. Oh, lu jadi nggak mau mundur? Oke. Sekarang gini aja bang, daripada pengantin gua kelamaan nunggu, pok ame-ame. Lah, ngomong. Tepok biar rame. Jago kali diadu. Buset, diem lu gagu jago gua. Ayo, Lambo. Jago lu gagu. dulu ya, jangan tenggelam. Tuh, ini yang biru-biruan. Jangan kita ya. Juragan kita, taruh. Habis ini yang merah-merah. Buset, oh duit. Enggak orang men. Suek lo. Ayo. Harus kok, apa lu lakukan? Masih kau mundur. Ayo. Ayo, Bapak Haji. Melawan tak? Yang malu-maluin. Aduh. Waduh, belum diambil. Itu golok lu diambil, besok bini lu diambil. Ini kalau Ayo. gimana ini? BPJS kagak nih? Nggak ada BPJS emang. Main. Kacau bang, kacau. Jago gua dari tadi mepet mulu ini. Gua kemari ikut kemari. Ya, ini. Tenang dong, jangan grogi ada bapak. Gua yang sewa. Awan, awan, sewan. Tuh, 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 tuh. Belum. Buset. Udah langsung aja tuh, udah. Tenang aja juragan kita lagi nyiapin. Duit. Lagi nukerin juragan kita. Nggak sendalam tuh. Ya, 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 ya. Goblok nih. Kata gue melon. Halo, halo. Apa dia? Ayo. Lu maling-malingmu gimana sih? Buset, lu kalau berantem jangan curang, jangan bawa tuyul. Nih, bukan tuyul. Ibu. Oh. Juragan gua. Haji gua tuh. Ayo. Aja. Masih banyak yang gua tuh, Bang. Masih ada lagi. Masih. Eh, lawannya masuk. Ini jagonya. Lah iya Ya. jago ya. Tong, lu hadepin, Tong. Masih ada lagi. Mana? Tuh. Saya jual lagi. Iya. Berani nggak lu? Boleh emang. Ayo. Lu berani ya gua? Jangan bayaran doang lu mau lu. Lu lawan. Lah. Agak nggak boleh bunyi. Oh. Ya. Juragan Alhamdulillah. gua lagi nih. Iya, gimana? Lu tadi juragan gua udah cepet. Lu gocap. Buset. Takut. Takut ketuker. Iya, benar. Ketukar. Juragan gua yang bagus duitnya. Sama. Ya mau kita mau berebut. Ayo. Oh ini dia jago lu. Iya. Iya gua jagonya. Eh bang, teng teng gue teko. Ambil kerak dalam peti. Ya. Jadi centeng jangan ngaku jago. Baru dikit gue bikin mati. Gue udah kapat ini. Ayo. Awas. Ah, sama pencet bang. Oh. Pak Haji. Duit air kagak ada minum air. Ya, gua haus. Lu ngeri banget ditamparin mulu. Lu malu-maluin gua lu. Haus banget. Berantem bentaran gua ambil air. Ini. Lu nanya apaan? Air. Jago aus. Haus gua. Mundur, Bang. Kagak gua nggak mau mundur. Kagak gua nggak mau mundur. Hanya aus. Nggak berani. Oh, gua air. Minum. Jago kayak orang berenang ini. Mundur, Bang. Kagak gua nggak mau mundur. Mau mundur juga Kagak. ini. Ayo. Hebat juga ya. Hebat juga ya. Gimana udah boleh masuk? Oh, ntar dulu masih banyak bang gua. Oh. Masih ada Orang Cipete, tawarannya bang. Bang, hadapin. Gue nih. Iya, hati-hati. Nyari bapak ini gua lamain. Hei, Apa? jangan lama-lama kasihan majikan gue pengen duduk di persalinan. Itu pelaminan. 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 Ya. Weh, dulu. Pengantin lu kakinya geget. Wah, iya. HP-nya apa bunyi? Bukan Pengantin gua belum makan. Mundur. Apaan mundur? Majikan gue udah kepanasan. Wah, langkain dulu nih para jago orang Cipete. Lalu tiduran aja. Do. Dari kemarin jauh tiduran dengan belakang. Lu masih bertahan? Masih bertahan. Siapa nama lu? Nama gua Usup. Jelek aja nama. Hei, Mas Radek. Apa? Kenapa Yusuf Batik udah dibantu jalannya? Berasa jago dari. Dulu gua belum pantun. Oh, udah pantun. Iya, pantun dulu. Apa? Ini mah hadir nunggu pantun dulu. Ya, gua kalau belum dipantun gua belum. Beneran gua. Ah. Ayo pantun. Nah, dia mah sekali dua. Pengen tahu pantunnya apa? Gua pantun nih. Iya. Lah iya cakep juga pantun. Belum torek. Belum. Pantun. Lalu Gila ribet amat. Gua nggak bawa HP lagi orangnya mah. takut pacar gua nelpon. Pantun. Bang, baju hitam jalan hitam naruh kopi dalam teh. Wah, cakep. Pantun. Gua dari Kalideres disuruh berantem di sini. Gua mau pengen tahu orang sini pengen tahu, pengen nyari saweran buat beli rokok. Udah sekarang udah ngasih. Oh, udah ngasih Pantun saweran. kagak nyambung. Pantun kebanyakan pengen tahu torek. Gila lewer, gua mau Hei! apa? Anak ayam nyemplung ke jurang. Hati. Buset. Mati. Udah mundur. Apaan mundur? Cuma kalau majikan gua belum naruh di cepean, gua belum bakal turun. Buset. Pak Ustad dong. Bapak Ustad, Iya. namanya Ustad apa namanya? Ustad apa dulu Pak? Ustad apa Pak? Ustad apa? Enggak, gua ketemu Ustad. Ayo. Tenang Pak Ustad. Iya, Ustad. Tadi di belakang gua dia lagi ngerokok. Wih. Barangnya lekuk. Ayo. Jangan uangnya. Pegang gimana aja. Kata gua ada, Kalau tambangnya Ya misalnya. kirain Barcelona kali pakai tambang. kata gua ada tambangnya. Bilang jagoan PA. Gila gitu tuh. Oh, maksudnya Ayo. Fokus. Oh. Mana lo? Kemari. Oh, ada ini tuh, ada ini torek. Apa? Lu kemana tadi? Ini kemari. Itu tuh, ada ini torek. Apa? Main bayar gocap doang ini gua. Bego lu orang gitu. Botak. Bayaran berapa duit? Bego kata dia. Menurut 3,5 nombok gua. Apalagi gua naik keretan lu. Wes. Aja gua. Aduh, aja. Kenapa kalah? Entar dulu gua pengen kawin. Gua pengen dengerin dia ngomong aja, coba lu ngomong. Pantun. Ayo. Enggak usah pakai mic. Apa? Oh, udah pengen tahu pantun. Eh, sobat. Ada apa? Ngapain orang-orang ngomong lagi? Lah, tadi udah dibilangin mau masuk ke dalam. Sembarangan mau masuk. Mau masuk. Gua tidak bisa. Apa ini kata sih? Ayo terus. Lebih baik lu mundur. Wah, pantatan gua masuk. Baik kanan. Jangan, ngomong agak bisa. Baik torek. Jangan, sama ini dong, enak ada Ustad lu. Ngomong agak-agak lagi. Eh, hari ini juragan lu Pak Ustad. Lidah lu kerok besok. Ngomong kagak lancar Ustad. Masya Allah, ayo. Haram jani. Kata siapa gua Ramdhani? Gua jadi ini. Mundur. Gak bakalan gua mundur. Gua nggak mundur ya, masih pertahanan Oh, ya. pertahanan. Jangan terlalu ngomong. Aduh. Lebih baik lu yang mundur. Wes, tetep gua bertahan. Kasih gua. juragan gua masuk. Oh, nggak bakalan. Lu gak mau mundur juga. 12. Bang, Waduh, ini Oh, ya. Ayo. Yuk, pegang. Ayo, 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 terus, ayo, ini mah, ya, terus, ayo, mau ngelempar, ayo terus, apa lagi? Masih nih, masih. Oh, jangan pun. Hari ini sanggup nggak ngeliat darah? Sanggup? Saya emang nggak sanggup. Iyo. Tolol. Atau dia nikah gue berdarah. Iya, gini-gini. Nikah ini berantem. Lu pada ngeluarin golok sama gue juga ngeluarin golok. Oh, ayo doain. Ini ada. Ini gue main palang pintu kayak ngejar begal ini gua. Tenang aja Maji, udah biasa. Tenang aja, ini mah udah mempan. Oke, kalau sakit bawa ke Jawa, cepet baik. Sakit ini bawa ke Jawa, baik. Ayo, mundur di sini dia. Woi, temen gua. Bisa temen lu bego. Berenang. Kata gua musuh. Bukan temen lu, udah. Gua kira dia Korean. Apria. Rio. Bagaimana udah? Wah, sekarang begini bang tangga, mau keluar tangga jadi kita kayu kenali, ayo bangga, beri bangga patu yang begini ayah cari. Jadi udah boleh masuk. Boleh masuk. Kalau begitu assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kami ucapkan sebagai calon pengantin keluarga besar calon pengantin keluarga besar calon pengantin wanita, keluarga besar Bapak Budi dan Ibu Hajar Sepati. Kemudian kami persilakan kepada Bapak keluarga besar calon pengantin dan Bapak adalah petunjuk keluarga besar calon pengantin wanita. Kami persilakan. Bapak Ibu hadirin tamu undangan dan keluarga besar yang berbahagia, sebelum Ananda Ahmad Riansyah melangkah lebih jauh menuju pelaksanaan akad nikah, kami silakan kepada Ananda Ahmad Riansyah untuk dapat mencium tangan ibunda dan ayahanda sebagai tanda tazimnya seorang anak kepada kedua orang tua tercinta. dan permohonan doa restu agar pelaksanaan akad nikah dapat berjalan dengan lancar. Dan kami silakan kepada Ananda Ahmad Riansyah untuk dapat maju ke depan seorang diri. Berkenan kami persilakan kepada Ibu Haja Sopabi untuk dapat mengalihkan untaian bunga melati kepada calon pengantin pria. Tahan pelan-pelan ya, Bu. Diambil aja ya. 1, 2, 3. Dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, boleh dirapikan terlebih dulu, silakan untuk dapat cium tangan. Rapiin dulu, Bu, bunganya. Dan kami silakan cium tangan kepada kakak tercinta dari calon pengantin wanita, kepada Bapak Ustadz Syahroni Bahrudin. Dan selanjutnya Bapak Ibu hadirin sekalian akan kita saksikan di mana Ananda Ahmad Riansyah akan dihampir dan dihantarkan menuju tempat pelaksanaan akad nikah oleh kedua orang tua tercinta dari calon pengantin wanita. Kami silakan. Dan dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, dengan langkah kaki sebelah kanan terlebih dulu kami silakan kepada ananda calon pengantin pria dihampiri oleh yang mewakili daripada orang tua Ananda Nur Hasanah untuk dapat melangkah menuju tempat akad nikah dilangsungkan. Bismillahirrahmanirrahim. Kami silakan. Dengan langkah kaki yang suci, niat hati yang bersih, Ananda Ahmad Riansyah dihampiri oleh kedua orang tua tercinta dari calon pengantin wanita akan melangsungkan prosesi akad nikah. Dan kepada rombongan keluarga besar calon pengantin pria, kami silakan berkenan untuk dapat memasuki tempat acara dan tanpa mengurangi rasa hormat kami untuk barang bawaan dipersilakan.